Lagu-lagu Sasak baru PBB sih. Lagu-lagu Sasak saq ale-ale ni. Sembeling dia kan bau PBB sih. Itu mah ndeqne, apa, dia. Ini, ini, ini. Nyocoknya kurang. Beda lagu masing-masing. Araq kan lagu Sasak. Luar biasa dia. Kalah ke pagi. Jelo ape beli itu minggu ini? Jelo ape minggu ini? Nah, nomor dua ini, dua ini. Maraq doang. Aneh kan, hello. Oh, ada. Hello. Oh, ada apa? Ada, coba, coba nyanyi, Pak. Nyanyi yang kan. Coba, coba nyanyi. Yang kalian gitu. Solingan. Ah, iya, boleh. Terus? Ayo, sulingan ada. Hah? Ule, ule. Apa ni maksud? Ule kakak, ule terakhir. Ule kakak. Ule kakak. Boleh ah, boleh angkat. Eh, dia kembali. Ya. Ya, tapi yang jadi penyanyi tu lemaq. Adeq be bapak, anu. Anak jadi selingan. Jadi selingan. Bedak lekong belah. Ya, ya. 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 Salam, itu bau. Kemarin sejam. Jam pira? Sejam setengah. Iya, anak. Jam balik itu. Itu leq Cakra tu, tentu. Dekat Manyura tu. Nah, ya. Manyura rapet. Itu begal. Adi. Udah. Her. Apa beli HP ni? Kong tepung, ngeraos ngerti. Dulu. Beli necok, kakak. Oh, ini ada noas nah. Mesaq dan mungkin. Pirang tuh buat sekolah lagi. Ini dia. Kuat. Bangku.